ya. Cinta dunia dan takut mati. Istilah itu tak dapat diketahui maknanya oleh para sahabat. Maka para sahabat tanya, sama macam ni, ruwai bidah ni tidak diketahui maksudnya oleh para sahabat. Kalau kita lihat perkataan ruwai bidah ni, dia ada dalam bahasa Arab, dia atas wazan fu'ailah, ya, ruwai bidah, fu'ailah, ataupun fu'ailah. Jadi perkataan ni janggal, tak pernah digunakan, ataupun mungkin istilah yang tak diketahui oleh para sahabat ruwai bidah. Maka ditanya oleh para sahabat, apa itu ruwai bidah? Qala, maka Nabi SAW menjawab, ar-rajulu tafihu fi amril amma. Apa dia? Ya, ruwai bidah ini orang yang kerdil dan sebenarnya hina dan tidak mengerti urusan orang ramai. Maknanya ruwai bidah ni orang yang bukan ahli pada sesuatu perkara. Itu dia ruwai bidah, tapi nak mengaku pandai. Kalau istilah orang tua dulu katanya, bodoh tak boleh diajar, cerdik tak boleh pakai. Kalau kata orang sekarang, bodoh sombong. Itu dia. Tidak bodoh, sombong pula. Inilah ruwai bidah. Dia bodoh, dia sombong, tapi nak menunjuk diri dia tahu semua. Ini masalah ruwai bidah. Tapi orang inilah yang banyak yang berpeluang bercakap sesuatu, bertindak sesuatu, berbuat sesuatu, malah memperolehi kuasa dalam kehidupan. Golongan ruwai bidah ni, dan golongan ruwai bidah ni yang merosakkan urusan-urusan manusia di atas muka bumi ni. Mereka inilah yang menyatakan orang yang benar itu dusta dan orang yang dusta itu benar. Mereka jugalah yang memberi amanah, yang mengatakan orang khianat layak diberi amanah dan orang amanah tak layak. Orang yang amanah dianggap sebagai pengkhianat, ataupun yang kita sebut tadi, orang yang khianat wajar diberi amanah, orang yang amanah wajar dicabut amanahnya. Jangan bagi dia satu amanah, satu tanggungjawab, pasal dia ni tak bagus, yang bagus yang ini. Sedangkan yang ini memang dah tahu dah dia khianat. Tapi kerana sifat sebagai ruwai bidah, mereka tetap mengatakan yang betul itu, yang salah itu betul, dan yang betul itu salah. Begitulah yang Nabi SAW jawab tentang golongan ruwai bidah. Wallahu alam. Itulah hadis riwayat Ibnu Majah. Keterangan yang ditulis oleh almarhum Tuan Guru. Zaman yang disebutkan tadi adalah zaman ketandusan, tandus di segi material dan juga tandus di segi pemikiran. Orang yang benar akan diketepikan dan orang yang khianat serta fasik akan disanjung dan dibesar-besarkan. Ya, ini dia maksud ketandusan tadi. Itu dia, bukan saja tandus dari segi fizikal, tetapi tandus dari segi material dan juga tandus dari segi pemikiran. Pemikiran itu tidak subur. Akhir zaman pemikiran manusia tidak subur. Banyak manusia yang berfikir, yang tidak berfikir dengan rasional. Benda kecil jadi besar, benda besar diketepikan, benda kecil tu yang dibesar-besarkan. Ini jadi masalah. Kita bergaduh benda furu' dan khilafiyah. Kita bergaduh bab wirid lepas sembahyang, selawat Nabi, kan? Kita bergaduh bab adakah selawat Nabi ini boleh dilakukan. Benda-benda yang khilafiyah, benda-benda yang cabang saja. Kenapa kita tak berbincang tentang bagaimana nak menghidupkan hati manusia yang mati? Hati manusia akhir zaman ni yang mati dari mengenal agama Allah SWT, apatah lagi mengenal zat Allah SWT, mengenal sifat Allah SWT. Kenapa yang dibesarkan adalah, yang dibesar-besarkan adalah perkara-perkara yang tak jadi kudis. Inilah dia.
apa yang berlaku sekarang, ya. Orang yang benar akan diketepikan dan orang yang khianat serta fasik akan disanjung dan dibesar-besarkan. Ini yang berlaku, ya, dalam kehidupan, ya. Ya, maka jawapannya welcome to the world. Selamat datang ke dunia realiti. Inilah yang berlaku, ya. Dan ya, orang yang jujur diketepikan, dan orang yang khianat, orang yang fasik disanjung dan dibesar-besarkan, ditampilkan. Sedangkan mereka ini akan membawa kerosakan dalam masyarakat. Orang yang boleh memberi manfaat kepada masyarakat tidak ditonjolkan. Ini keadaan yang berlaku. Orang yang benar tidak diberikan peluang untuk bercakap. Yang berpeluang bercakap hanyalah pribadi-pribadi yang hidang dan sebenarnya tidak tahu bagaimana untuk menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi oleh masyarakat. Orang yang pakar tak diberi peluang cakap. Yang diberi peluang cakap orang yang kuat merapu. Kalau dia dengar kuat merapu lah, ya, tidak ada buah fikiran yang bernas, hanya kata-kata yang tak bermanfaat, menyalahkan orang lain, mempertahankan seperti mana pepatah kata, menegakkan benang yang basah. Ini yang berlaku sebenarnya, akhir zaman. Itulah yang dikata sebagai Ruwaibillah oleh Nabi SAW. Maka bila Ruwaibillah, orang Ruwaibillah diberi peluang untuk memimpin masyarakat, maka rosak masyarakat. Bukan jadi baik, jadi buruk, jadi rosak, jadi bercelaru, berkecamuk dan segala ber yang lain yang negatif lah. Jadi itu dia, apabila golongan Ruwaibidah ini diberi peranan dalam masyarakat. Tapi itu yang berlaku akhir zaman ni. Batu Nabi kata, sayati ala nas, akan tiba satu masa kepada masyarakat manusia timbulnya golongan Ruwaibidah ni. Yang Nabi sebutkan ciri-cirinya tadi, ar-rajul tafihu fi amril amma. Sebenarnya mereka ni tak ada kebolehan, tak ada kemampuan, tapi mereka boleh tampil ke hadapan memimpin masyarakat, menjadi ikutan masyarakat. Tak ada manfaat pada masyarakat, melainkan menjauhkan masyarakat dari kebenaran, menjauhkan masyarakat dari buah fikiran yang baik yang boleh dimanfaatkan oleh ahli-ahli masyarakat atau oleh golongan-golongan dalam masyarakat manusia. Jadi itu dia, maka marilah sesama kita elakkan diri dari bertemu, bercampur dan terpengaruh dengan golongan Ruwaibidah ni, kerana kesannya banyak adalah negatif kepada masyarakat dan kepada kita sebagai seorang Muslim. Auzubillah min zalik. Jadi itulah dia sedikit kupasan hadis yang ke-23 dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman ni. InsyaAllah pada kuliah yang berikutnya seterusnya kita akan kupas pula hadis yang ke-24 dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman, InsyaAllah pada waktu yang diizinkan Allah Taala bagi kita. Jadi itulah dia sedikit perkongsian kita pada kali ini, yang baik dari Allah SWT. Mudah-mudahan ada manfaat yang boleh jadikan panduan dalam kehidupan kita bersama suami, isteri, anak-anak kita dalam kehidupan dunia ini. Mudah-mudahan kehidupan kita di dunia akan bahagia dan terus membawa pada kebahagiaan di akhirat yang kekal abadi, insyaAllah. Dan itulah kebaikan di dunia, hasanah fi dunia wa hasanah fil akhirah kita. Mohon dari Allah SWT dalam doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan kita mohon pada Allah SWT agar kita dikurniakan manfaat daripada perkongsian ilmu ni dan menjadi panduan untuk kehidupan kita di dunia dan akhirat nanti. Dan kalau ada apa-apa yang disampaikan dalam kuliah ini yang terkasar bahasa, terlanjur bicara dari tersik, orang kata semua dari Allah SWT, dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan sekalian,
InsyaAllah dalam beberapa kesempatan yang ada ni, marilah kita sama-sama memperbanyakkan soal dan salam kan Nabi kita Sayyidina Muhammad SAW. Dan kita tangguhkan pula kita ini dengan tasbih kafar sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i was salamun ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tafna barik famsuma. Allahumma inna kafina wa alana wa na'udzuka min syurri Allahumma badi syamma wa farjam wa syati wa tawazza muslimin kilabi ya qahar ya barim takim ya Allah ya Allah ya Allah Allah min kitab wa yusya wa azab yazib wa sallam fi musahir rahmin wa rabbana zaina muzafa ma ya akram rabbana tina fi hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina rabbana alayka tawakkalna wa ilaykum lanakum masir rabbana taqabbal minna du'ana muslimina wa limanna wa liqana wa amalna fi hadhihi al-laylatil mubarakah min sharri bi awwal al-amr innaka sami'un alim ta'ala ma la tantum rahimna fi asma'una fi assalamu alhamdulillah taqabbal minkum inna kuntum tawakkalun bil yadi tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi